consistency, quality, and variety. 신선하게 받아들이시는 분들이 많으세요. 안녕하세요. 저희는 애월 유수암에 위치해 있는 작은 베이커리 그로서리 겸 카페인데요. HOLZ is a small bakery in Yusuam in Ewol, and we focus on European German style, and we also make coffee and sell groceries as well. We really love Hasoro. I think can be summarized in 3 words: consistency, quality, and variety. And I think every week, whenever we order, we can absolutely trust that Hasoro will deliver the quality beans that are roasted exactly the same as the week before. So stress-free and a really good experience. 시즌마다 새롭게 나오는 블렌딩을 저희 대표 핸드드립으로 사용을 하고 있어요. 굉장히 신선하게 받아들이시는 분들이 많으세요. 왜냐하면 블렌딩 자체를 핸드드립으로 한다는 게 아직은 흔치 않은 것 같은데 또 그 맛에 있어서 좀 색다르게 느끼시는 분들도 많아서 좋아하세요.